Matang menunggu ketibaan Pastor Ambrose yang tidak tahu di mana berada sekarang. Lagi tengah hari makai ba rumah laban gerija din.